Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, Pakistanchi Christian community-rangko, Christian-rangko da·o jekai kal·akengaha, torture ka·engaha, uarangko nike nang·ni mikronioniba mikchi ong·kattelgen. Mainanoba je daka obostarangko nikengachim da·o Pakistano, iarangara nikrongja ineming aganatgen. Mainanoba anga an·tangde indidake nikkujaenga. Gilja nokrangko re·angeming pi·engaha aro uchi cross-rangko pi·engaha, mande nokrangona re·angeming vandalism ka·engaha. Vandalism manede nokrangona napeming nokni bostu gamchata, gamchatgija gimik bosturangko ra·ongkateming so·e galengaha. Aro iasan ong·ja. An·ching Christian-rangde mande siako gopjoko. Cross an·chingde songengaba, songjotengaba. Da·ode ua indake dakgipa cross-rangona kingking re·angeming, gopramrangona re·angeming, ua indake dakgipa cross-rangkoba pi·e galanikoba nikangna gita man·engaha. First-ode ia situation, ia violence-rangara indakpile dal·jachim. First-ode indakpile ong·jachim. Jen somoio bisongni Muslim-rangni masjid nokonin announce ka·aha je Christian-rang an·chingko indake dakaha, uni a·selo bisongko an·chingba watna nangja ingipako announce ka·ataha. Jokona indidake bisongni Muslim bi·chakram biaponin bisong Muslim manderangkon provoke ka·aha. Da·ode uni a·selo jerangan knachakgija ramram dake dongengachim, ua indake dakgipa manderangba ja·manode aro bate ka·a nangeming Christian-rangni against-o dake dake dakangaha. Report-rangko man·soani gitade gimikmango ge 21-rangnaba batpilaha, church-rangko destroy ka·e gala, pi·e gala, so·e gala, uan baksana Christian community manderangni nok jamrangkoba so·e gala, bosturangko so·e gala daka, aro ia indake so·e galanirango an·chingni Christian-ni Holy Bible dakgiparangkoba so·chapanirangko nikaha an·ching, ba kamarangniko nikangaha. Aro iara Pakistanni ning·o bano ong·achim ine ong·ode Pakistanon Punjab province minggipa donga, aro Punjab province-ni ning·o Faisalabad minggipa area ba district donga. Da·ode ia district-ni ning·o Christian-rangara Muslim-rangni Holy Quran-ko chite gala ba una agre, indakeba agana aro una agre, da·obatai Christian-rangni church-rango bisongni Holy Quran-ko ba Muslim-rangni Bible-de, jekon an·chingni Christian-rangni Bible mo, ua indaken Hindu-rangniba Quran donga. Ukon bisongba Bible ineming agana. Da·ode ua bisongni Muslim-rangni Quran-ni against-o ba Quran-ko chonnikeming Christian-rangara gilja nokrango skia agana inerang claim ka·aha ba potaha. Chong·motan potaha inen aganatgen, mainanoba allegation ka·a ba claim ka·a inenggipa kattarangde pota inesan agana man·gen. Da·ode indidake potaha. Mamung proof-de dongja bisongo, indiba indake mangmang poteming ja·manode mai dakahana Christian-rangko chadrapna a·bachengaha. Aro chadrapoba indakpilede dal·kujachim. Da·sio agan man·a gita daken. Char bisongni masjid nokrangoni, bisongni bi·chakram, Allah ineming maiba chakgipa nokrangonin announce ka·aha jokona je Christian-rang an·chingko indake dakaha, da·ode uni a·selo bisongkoba watna nangja inenggipa kattarangko aganaha, na·song nok jamrangko so·e galbo, bisongni gilja nokrangkoba destroy ka·bo ine aganaha jokona, da·ode uni a·selo bang·a Muslim community-ni manderang re·angeming Christian-ni manderangni gilja nokrangko re·angeming, gopramrangko re·angeming, nokrangko re·angeming so·e destroy ka·e galaniko nikangaha. Na·songna anga da·o video clips-koba mesokatjolna, ia kai na·song iano nikenga, maikai gilja nokrangko pi·e galanganiko na·song nikenga, una agre gopramrangona re·angeming indake dake gopramo cross indake dakgiparangkoba doke destroy ka·e galangaha, una agre mande nokrangko so·e galarangde donga. Aro indake dake ong·anirangko nikeming Pakistano donggipa Bishop Azad Marshall Twitter-o tweet ka·enbani, post ka·enbani photo-rangko share ka·aha aro bia indake seaniko dakaha je Christian-rangko Pakistano bisongni Muslim-ni Quran-rangko ba Quran-ko chonnika ba disrespect ka·a ine poteming an·ching Christian-rangko da·o indake kal·akengaha, indake torture ka·engaha aro chinga da·o namen kenengaha inerangba bia seaha. Aro da·o Pakistano je obostarangko nikahachim da·o indake daka ja·man Pakistan guarantee dongja. European Union-ni jako ia GSP Plus minggipa dongaba, da·ode ianoniko remove ka·galataniba chance gnang. Probability, indake dake possibility ong·na gita dake nikatenga. Mainanoba an·ching Christian country, majority Christian donggiparangko niata ong·ode, European Union-chin bang·bata, Christian-rang uchin bang·bata, Christian country uchin bang·bata. Da·ode uni a·selo maiba je biapoba Christian-rangko torture ka·enga ba kal·akenga ine ingiparangko nika ong·ode, indake dakeba visualization, sorry, visualization-rangko nika ong·ode, uan skanggipade European Union-chinin sinjetaniko nikenga ba sokbatelaia jokona. Da·ode uni a·selo da·o ia chamoba Pakistanni ning·o Christian-rangko indirake dakengaha jokona. Da·ode uni a·selo maiba dal·a step-kode ra·telgen ineming nikatenga. Uan urangonin mingsa step-ra ong·na krai nikatenga, uan GSP Plus. GSP Plus ine non European Union-ni ong·eming ge·sa tarigipa, build-up ka·gipa forum ong·a ineming aganatna gita dake man·gen. Bisongara European Union jegitaba uchi bisong European country-rang donga. Bisongni ong·eming ge·sa rule ba ge·sa forum tarie ra·aha, a·gilsako jegitaba dila dila chona chona country-rang donga. Economic strong ong·gijagipa country-rang donga. Da·ode uandake dake dakgipa country-rangde gipin dal·a dal·a country-rangming marketing ka·na gita dake, export import ka·na gita dake, indakpile chance man·jaenga. Da·o bisongko indirake galchipa ong·ode, bisongde aro bate dilaina jok ine ingipao, bisongnaba chance on·na nanga ine ingipao, European Union-ni ong·eming GSP Plus-ko bisongara tariaha, aro iani through-an da·o a·gilsako jegitaba chona chona country-rang donga. Uarangara European Union-chi ba European Union-ming marketing ka·na gita dake, export import ka·na gita dake altubee man·aba man·engachim. Jekai iano country-rangni bimingko ra·ata ong·ode ba aganata ong·ode Kyrgyzstan, Philippines, aro Sri Lanka, Pakistan aro gipin country-rang. Indiba da·o ia list-oni Pakistan-ko remove ka·galatna nanga ong·ode uan Pakistan-de ia list-o dongjawaha, European Union-ni ia GSP Plus-ni ia list-o nikna man·jawaha Pakistan-kode, plus Pakistan ia GSP Plus-oniko remove ka·ataniko man·aha ong·ode unode namen negative impact ong·gen Pakistan-naba. Namen bisongni economic-ko rang·sana wa·alchi ba a·kuangchi spakata gita dake dakgnok. Mainanoba Pakistan-ni jegitaba export ka·engachim urangoni 16%-rangona kingkingde European Union-ni ia bisongni forum-o bakrimanichi bisong 16%-rangona kingkingde export-ko bariatna gita dake man·engachim indiba da·o Christian-rangko bisongni country-ni ning·on chonnika kal·akani a·selo aro uchi European Union-ni ong·eming indake step-ko ra·bebena nanga ong·ode chong·motan namen bisongni ba Pakistan-ni economic namen jhatka man·aniko nikanggen. Daimang aro maiba dal·a aro nama important update-rang sokbagenchimode anga na·songna dedicated video tariatgen. Indiba jean obosta ong·angahachim da·o Pakistan-o, uko nike literally unexpected aro unbelievable. Daimang da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.